Jumaru Dinima, no gobet or Hegani Piro, Kongji Mingala, Kanzayari atata, Jangu Jumaru Lila, Doma Pite, Adika Abse Abraham atatagani, Paya the King Ha, Kongji Pichin, Paya Pite, Sure Jangu Lila, Doa Piro, Kongji Mingala, Kanzari, Dudeya, Tawiniga Pali, Sure Yagule, Jumaru Celebrity, Chishu Doma Pite, Ame. You are the blessed one. They have Kongji Kanzaya do do pite. Jamaruha, a cool leshi a chini rejao. Naruaro, so you are a yaribe, yani de. Naruaro, Kongji Makanzaya bene, amingalaribe, Kanzani yari, kukuku, mapane. Maceway, then have Kongji Kanzaya do do pite. Payadiga, Jamarugo, Gaba u grega, Ludago, Panzin be grega, Payaga, Ludago, Kongji beat it a little bit, look this way, Jamaru Mindria, Arane, Ewa, Piatka, Panzin be deca, but Tama uzum yorizaga, Kongji beat is a capsite. Payadiga, a lin hema, neat hina pite to a tusia, lare, a ya alunga, gowne, yarijibe. Then upon my piatta agency, yale gowne, then will payagin beat it a yarial gowne, doesn't want to think how Kongji Kanzaya may do pite swago, Yumjiba. Luchoria, payad can look pure like Lucian, Gongema, no, Miamma, in Joan Bido, Ludarigo, Pedugo, so my yamale, so Bido, genie de a poor oe de yawlo mu. Niam de jar. The getting of Payad King Alumudu Mahobau. Payad King, one yachin a pine. Pay tadamu, Kongji payamalis, rag, gonging on it, chishun it, Payad Kim Tide. Jamari, a mienego, Yalaba. Jamari, a mienego, Mankanswa, Mimboyan, and a chain yaw be pite. A two to be a coolo, a chain yuma. Loka are in need to arai. Payaya tadami in need to abu Mahobu. Lure soye mure de ma attention e dai, Jamaru soye mboya and drama hobu. Paya the kingo, Nima, Payaha, Nago, Kongji Bejane, a kuka lama beningago, Kongji beme, Payapsi de swago, Yomjiba. Kongji Mingalago, blessing lokore, blessing o, heb yellow mu, Esha. Happiness lo, a day be yara, pite. Ero happiness ore a yane, blessings ore a yaha, chase a mushi. Pure shrinjinha, payad can beach in it, but what at the tap today? Then pure shrina bajamulu pure shrina in the lace or a thing at the tarema, dizong jin shilo, long chong jin shilo, then have pure shrina in up today. Dido, payad king up mace we go, pure shrine at the da, Kongji Mingalane, gong lone at the dama, at the shinzi chine is round, mame bane. Ero payad king up, itrila lure go. Abraham absent payat kinga, yue note, yue got it. Do ye loo, pissy me, do ye loom yo pissy me, niji dari alunga, di Abraham loom yorigo chichin absent payat kingo nila boy and drap, payat kinga, Abraham go yue got kid. Abraham go payat kinga, do ye neem pidegani, twala kine, di yago jmaro kabauja, a kanye sunnet, a sama miare. Payad kinga, tuvo babiolis o tara payadi, Abraham go koromuye, then it be nindagua. A muta jen papo miare got top bile, nap yalitendo pido toalo. Payaga Abraham go, tu, Kongji beme, pigo, toabo yandua, satin pido, kore. Ama tangi no aro, Abraham a payao go where luma hobabu. Abraham a payago tire to lem hobabu. Dabi me, Payah the king a coden ha tusio de ne jaulare. Missway, Payaga jamarugo a yin corre dupite, Payaga jamarugo Kongji babo yandra a yin zom satin cause o dupite. Missway did a thing at the tamale, did I me? Payah get jamaru up to my young lady a chain, Jamane thine, Payah sore ya badules or a matine a chain ma, Payaga jamarugo sab your coget up chite, Payah jamarugo sabi bad or colle. Kongji babo yandra kore, and ye nema pure ngadi tingo, lumyoji pisemi, nga Kongji babe ting in nama go jimia semi, then the Kongji kanyado do pilemi, tingo Kongji bedo do go, nga Kongji bemi, tingo jane zedo do go, nga jane zemi, then absently, lumyo abounodi, Kongji mingalago, kanya jalemi who, meno mui. Payaga Abraham go. Cora, but to lace or Kongji babo yan drop shite. Piagin a jamaru tugo matiri a chema. Jamaru go corre. Do you now go lipo yan drop corre?
Alumu corre kama, Jamaru mimi shee, bawa, let she bwa, ya along, Abraham tage the lobe tagebi. Abraham do need it, name digo do sun care. Eri are along to tagebi, a piano will lipo some pet a kama. Jamaru le, Jamaru ye bwa, how ma shee, a gin, how many o tagebi. Swella mu a titi o tagebi. Go quere, payari go tagebi, payadkin nago lipo some pet a kama. Payadkina, a yen zombe, a yaga. Dinet him a hobu pet. Gong ji pet. Payadkin a mace go gong ji pechina, de chari. Payaga jamaru go gong ji pechino, payad the kim pet. Blesses life. It's your life. Then ha kaunji kanza ya me atata ma atashin ya me dupchete. Payaga Abraham go kaunji bede akama tete le beda ma ho babu. Payaga di ma tontare zagate gauni ngati tingo lumio ji pese mi. Lumio ji lo piogre gabene. Ji mare kaunji mingala ko pime lo payaga pione da. Ame tingo nga kaunji be te nama go ji mia se mi. ជីជីဆိုတဲ့အရာတွေကိုကျမတို့မြင်ရတယ် Abraham ye kaunji ya. Tu kaunji khan za ya re akama. Payaad ke nga lumio dhaka gu piyan le kaunji pisse bo ya antwa pshete. Miswe te la. Ten ha kaunji khan za ya re akama. Eri kaunji ya ba atwa payaad ten gu peyra le. Bajamulu jimaru ha kaunji mingala gu yomji ya ma le. Bajamulu kaunji mingala payaad ke nga chanogro gu peychen ya ra le. Adebe shiro la. Te shira bo niko maun maro. Then will pay a gongji pay a kama, then I do meow belly gongji pissable pit. Loka Gongji Mingalago, Yongji de Pisagene. Dama be Jamaru Abje, Lumioraga, Hapian Lebi Gongji Kanzayama. Go to Beko Chi Biro Gongji Kanzachanam, Hobabu. Go to Beko Gongji Kanzaya Boy and Dress Sanashiram, Hobab. Payada K. Lure Miazwa, Lubom Yom Yazwa, Hatin Abjan Pianle Gongji Kanzala Yaboy and Dress. Payad can see any Lari Gongji Mingalao, Yongji Ba. Payat can tang any lare gongji mingalago sang a ba. Yako sang at the lobe sang a ba. Yako a payat can tang any lare gongji mingalago sang a kere. That's a mulu bure. To a gong in the man in the bellone kama. Then yalo in the bellone be a payout bure. To no go gongji mabe and malopure. Da bale. Gongji mingalago sang at the lute out in a loaned up today. Then it may sweet thing or gongji mingalago sang a la. Look, go low the lobe go sayame, Naluma nga sayama, nga malo in be sayamle, a lobe you buy your machibane. And a thing it is you buy young ligaro, dine, yumji do the yosima machitemo. That time and loca dari mara machine, you buy your miopite, gongji minglago, you to de dua, a lobe mobu, coro, genogo, gongji mape, and malupusure, yako machine, sanam yopite, nga gongji canzayame dupite, nga gongji yabo payatke aloshie, nga jue wabo to payatke aloshie, gongji minglalu pure a kama, canna, say, winye, don't bind the lone sign a gongji minglago pure up today, and jamakunara le pure. Gongji mingla ye a day bega happiness pite. Happiness one yam chin eleting at the darima pizon lame. Canavai sayama, jamma jinitin kanzayame, chanta jinit kanzayame, say by sayamale, jamma jinit kanzayame, lum yam chinit kanzame, one yam chinit kanzame, win ye by sayamale, payad guinea, twisom jin apjit, dow lam chinit, bait they chinit, joy waddle at the top, yakin, gongji mingla alone, so many pizon at the payakin thing with pissy jinny. Yako got a lum you sang a kitty, but lowly yako sang at the lay solutionally. Do ye a pig, do a go.
Ito, kongji pero me, so I would do jare chema. Did I met to mene I mo? To did I met mene vene? To ye a mene to ne pubam bira to a pesia kongji mingalago, mea ya, and you boy and to choza kere. Alome mammy de la di pipiaco. Yakoka, to ye a pe is a Ito, kongji be me a chema. Hansam bira to a pejada de a meda hilio chepiro judo apire. Be to a goye a talo mio piano, a mue to re angigo. Young old chom, be a two a pena with chinkabi, to no etoba, to no gongji beba, ta ure yaya me gongji binglago beba, so be a two a petango window agate. When be a two a petangani gongji minglari can you get? Two a pea, two go gongji be a kama. Wah, and all they are gone. Yako yare gongji minglaha, a lumin gimare. Yako yare gongji minglaga. Do ye a go, eto ga, bien lo jimmy, meme yarabu. Do go, eto ga, do pissima, bien la biro bure, a page, and order gongji to kuma, mejano bula lubureka. Izagaba bulezu. Mejano bu, me ye a gong judoabi. Me a tutama, jum chile me. Chi. Do ye a go, eto ga, jozabi, torema, tuabiro, paname a gongi. No dabe mele, gongji kanzayare duga. Do ye the can, damn city? Yakoka, eat o ye the can, damn siari, a quing o yare. Pajonly, gongji mingala canzayalo. Gongji mingala canzayare dua. Gongji macanzayare dune, long one madupere. Two go two jare, three at the daga, payaye at two bashi jim yenna da she needed. Hallelujah, amen. A jumari at the da. Yako lumu kongji mingla was sung up polure. Yako ka kongji mingla sung up in me. Eto a kongji mingla, matime in bure. Kongji zola, maloba buka, kongji zong arubom, a shilo batu chama, mulule. Kongji mingla suraga da no, a lumalo chin and a pini bureza. No, maho pupire. It is the gago. Tambo taba. Jamarua, God bless you, so in ama, a shake out my bureau, no, GBU, where hala. God bless you, Rama. She got tomorrow thing, but your geno, cookiga. A chinchin, cash and county paper, no zenos, or visa gabiolution lay. They be tambo mataro. Piatin county papers is raised the gao. Tambo she is a galum. Mataro bene, no, a globe, a boy and pure is a god to coolulu. Demi, jayare dwale, amen, I'll be a maturo. Piatin county papers in also gangly when you be dorella. A lamb you, young jim mumbari at the dam you remember, mammy bane. Payad ye gongji mingala suraha. A yam it dambo jibare. Payad ye gongji mingala sura. A yam it jima lomare. Payad ye gongji mingala misu at the dana yaw lyingly. Gongji machine lune. Loma maduro pit. Qua chadware. You won't general gongji mingala sang a day. Ame gongji mingala sang a ba. Abraham will pay a gongji bedlo. Nichimaru le gongji bejan. Then ha. Amingla canzari the mahodo. Think up Yeshu crypto, Abjin Abraham, ye gongji mingla, canzaya do du pialavi. Dia jumarupama biotalis, gladi oversa, can ye thom, and ye set thom salima, jotari, jamane to pedia. Toja, payad can shade on night. Dinya dea apin, a bedum ya pia mayado, mayang night who ten shalia she. The dying night chase away tajing or canyado do die, changing or canyado do pity who, Jansa ladi nitty, crypto the narrow a dredge up, changing or canyado do pity, narrow go pinna dea e changing ma, you no domubi, a jamuga, Abraham canyado, gongji mingladi, ye shook crit absent, the bar and yota runai. They out the period. Not the grid on nation, no winning or go young jigin up the Kanya jammy a jounty. Amen. Jamaru, Abraham Kanya, the gongji mingladi. But do up till eh? Ye shook up in the bar a mute taro upon it. They out the period. Jamaru, the Abraham Kanya, the gongji minglago. Kanzaya do do repite. Abraham ye a mute and we repite. Did I know that I'm a ho? Yeshu crypto ye? Do it oja. Yeshu crypto go yonji doja. Miss Yeshu yare a kama. Tara attene a tutu, gongji le palare. Abraham go payakin be the gongji de ale. Then a tu palare. Payakin bablo, Abraham go jansari ma teji tarale.
Bajamulo, Abraham, Kongji Kanzayare, Johnny, Jumaru, Kanakana, Pablo, Jansari, Mamia, Ale. Abraham, a young Kongji Kanzare, Lupita, Kanani, Tunis, I need to blow Kongji Kanzale, Jansari, Jumaru, a duci, Dwama, Pite. Tell me, Pablo, too. Kongji Kanzayare, Johnny, Jansari, Makanakana, Jumaru, Niana, Lesuro. Abraham, Kongji Kanzare, ya, Jumaru, Pepido, Jumaru, Payagan, a young Jesus, Jelopite. Eric Kongji, I'm not a drop city. Payagan, Abraham, Kongji, be the Lube, Nagule, Kongji, be nine, elo. Think of young Jesus, Jelopite. Hallelujah, Amen. Then, Bumes, Yamaye, Abraham, Kongji Kanzayara, Abraham, Payagan, Miss Mulubo, Abraham, Kongji Kanzara. Abraham, that up is on Lubo. Abraham, they count it too. Tulum, you look here, not to look Gongji Kanzara, my boy, Jono Jama Mahoba. Abraham Gongji Kanzara, Abraham, please on Lum Mahoba. Jamaru Gigi Mesui. Abraham, ha, then a Jamalube. Luda, the out baby bar. Pay a Gongji baby, go out, Jan, can you send him, Mabe? A go out, Jan, can you send it out, my son, Debu? To Gongji can za ya bibijin tu ba phit le so ro a ne de a mu to khu tu lou khe a ra ba le so yin tu ne de pi ma asa khong ba jin phit de asa khong ba jin phit de kha ma phaya khin le tu ma pyo be phaya le to khai na ma houp be ne phaya tu pyo nga pya le tan no pyo to lo pyo ra no da me tu wa phaya to khai ne pi le ma houp be ne e ku tu pi ma to bi ro tu khu long bo yan twet chu sa ไอ้นี่มันตั้วได้อะเปญโกตุบาลุเตเลยสอไอ้ปีมายกได้คาตุเม้งมากูตุเยเม้งมาลุมาเปียวเม้งเนี่ยญีมาบาสอปิ๊ดแล้วเลยเลนเด้แหละบาปิ๊ดเลนเลยสอตุจောက်ลุผิดอ่ะอะแล้วอับราฮัมนี่พยาธิคินปยาเนียเลยตั้วดาหมอบูพยาธิคินตุไม่จောက်เสียจิมูดาเมตุจောက်เด้ไอ้เปญพยาก็เลนญาจิมันตะบูดาเมตุเลนญามิเด้อับราฮัมฮะอาเน่อับราฮัมฮะกองจีคันซายาล่ะ 对阿伯哈，刚进看咋样啦？生了病了，刚进看咋样这边撇的？俺们表路，等俺别再打老爸，偏刚进北美路，就慢慢表了。咱们没，咱们表姐呢？哎呀，巴雷说，第阿伯哈，对阿达达嘛，别米也等伢的啦，说也等伢的。阿伯喊达达嘛，都俺们老奶奶这家，对阿那苗子地家嘞，奶奶都来撇来。 ตุ้ยมีเพียเดยากบยากบกูรังอะไรตุ้ยอภิเษกเนี่ยกางจีมิงลาวเลมีดาวเนี่ยตุ้ยเพียอะไรอับราฮัมยิตาอิซะกาเลตุ้ยเนี่ยจารุตุลูเบชิมเบยิงโวตุ้ยไม่มาโวตุ้ยเนี่ยมาบาสุยเปียเลมีดาวเพียอะไรอิซะยิตายากบกาเลตุ้ยอภิเษกเนี่ยกางจีโวเลมีดาว ดาวเนี่ยดูเพื่ออะไรอยากก็อยากตายอะไรอารมณ์ปังบีโร่เพื่อกูยอดเต็มบีสูบีโร่เลยเนี่ยดูเรียบเชื่ออะไรมีตาซูมาเอรีอาเมงกะล่ะฮะเที่ยวเด้ทำไมที่มาจะมารูปแบบนี้อันเดลิสอับราฮัมที่ส่งลูโรมอบุอับราฮัมเจ้าเต็มอับราฮัมอาเนดวาร์ตุไม่มาโกตุยิมาบาสูบีโร่เลยมีเด้ทำไมพยายามที่เขาอับราฮัมเย อันนี้จริงไหมตัวยังกังจีมิงล่ะไม่ยอมเลยพยายามเงี้ยบ้าจังมั้งลูกอับราฮัมสับยังกังจีไปเลยส์อับราฮัมฮะยงจีจินสิ่งเดียวจะจำเสียได้อับราฮัมกังจีขันใจอะไรจะเอาเงี้ยอับราฮัมที่ส่งลูกมาหกอับราฮัมอ่ะพยายามเงี้ยกังจีไปเลยพยายามเสียได้ส์ว่ากูยงจีด้วยจังพยายามก็ตัวกังจีไปเลยอ่ะแล้วพี่เอ๋เรียกเขามาพยายามเงี้ย ตู้เย่มาเลยอ่ะเปียกูไม่กันด้วยอะไรมาหอบผู้พยายามกันกันด้วยเลยให้พยายามกันหาดีลุยเอเทเรมายงจีจินสีดำเนี่ยเลยพยายามกันหากางจีเปย์เลยพยายามเสียดสวะกูเนี่ยเนี่ยจะพยายามกูกางจีเปย์ลุยอะไรพยายามกันหาจิมารุกูจีเลยเอข้ามาบ้านเนี่ยเลยจิมารุยังไม่ยงจีจินเลยมีเนาะพยายามกางจีเปย์ลุยเอา อ่ะชั่วลูเรก้าเลยพยายามแกกางจีไปไม่พยายามสอไม่ยอมมูอ่ะจะมึงเอาเรื่องเครียดแต่ตามมาสิ้นสิ้นเย่เย่ลีไปคักคักเคเคเนี่ยพี่ตามมาบ่ไม่สวยไอ้ยงจีจินเนี่ยมาอยู่เนี่ยพยายามแกไม่สวยอ่ะปอมากางเนี่ยจะพยายามเสียเลยพยายามแกกระยุนารอไม่กงมูพยายามแกกางเนี่ยชื่อเนี่ยไม่กงส่งไหนมูเสียเลย
အာဗြဟံဟာသူ့ကိုဖျားသခင်ကဒီမြေကိုပေးမယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတကယ်တော့ဆင်းစားကြည့်ကျမတို့ဒါဆိုရင်ဖျားမြေပေးမယ်အိမ်ပေးမယ်လို့ပြောရင်ယုံလားမယုံဘူးနောက်နေတယ်ပဲထင်ပါအာဗြဟံကမြေကိုတကွက်ပေးမယ်လို့ဖျားပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်တိုင်းပြည်တပြည်သားရှိရဲ့မြေပေးမယ်လို့ပြောတာဒါပေမဲ့အာဗြဟံယုံလားယုံနေအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးဒီလိုအပ်နေတာကျမတို့ရဲ့အထဲထဲမှာဖျားကငါ့ကိုမ
သူ့ရဲ့မိမရဲ့နာမည်ကိုလေဖះပြောတယ်စာရဲဆိုတဲ့နာမည်ကနေစာရာဆိုတဲ့နာမည်ပြောင်းမှာလူမျိုးချင်းမိခင်အဖះတခင်ကသူတို့အဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အခါမှာလူအနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ယူကြောင်ကြောင်နိုင်နေလို့ထင်စရာအကြောင်းရှိရဲ့ကျမတို့သာဆိုအဲ့လိုပဲထင်မှာနော်မိကောင်းကြီးခံစားရမယ်ပြောတဲ့အခါမှာငါဟာကောင်းကြီးဖြစ်တဲ့သူငါဟာကောင်းကြီးခံစားရမယ်သူဝန်ခံဖို့ရန်အတွက်အရန်ခတ်တယ်ကိုအိတ်ကကိုကိုကြည့်ပြီးတော့အားမရှိကိုအိတ်ကကိုကိုကြည့်ပြီးတော့ချစ်နိုင်မမလားလို့ကိုကကိုချင်တယ်ဒါပေမဲ့အာဗြဟံလို့မတင်ဘူးသူနဲ့သူမိမကိုကြည့်ရင်တော့အားငယ်စရာနှစ်ယောက်လုံးအရန်အသက်ကြီးနေပြီကလေးရဖို့ဘလို့မှမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးသူမိမလည်းမြုံတဲ့အမျိုးသမီးကလေးသာတကယ်ရမယ်ဆိုရင်အပြိုးဘဝတည်းကရနေပြီအခုလိုမျိုးအသက်ကြီးတဲ့အချိန်မှာရဖို့ဆိုဘလို့မှမဖြစ်နိုင်တော့ဒါပေမဲ့သူတို့ကိုသူတို့မကြည့်ဘူးကျမတို့လေကိုအိတ်ကကိုကိုကြည့်နေရမယ့်အစားဖယားခင်ကိုကြည့်ပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းထားရအာမင်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဒီနေ့တနေနေလားဒါမှမဟုတ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပြောင်းသွားတာလားယုံကြည်ခြင်းနဲ့ညော့နေတာလားဒီနေ့ပြန်ပြီးတော့ဖယားခင်ပေါ်မှာယုံကြည်ခြင်းထားပါအာဗြဟံကကလေးမရနိုင်တဲ့အချိန်တွေမှာဖယားခင်သူ့အားဖြင့်လူမျိုးကြီးကိုရစေမယ်လို့သူယုံကြည်တဲ့အတွက်သူဟာစပြီးတော့ဝန်ခံတယ်။အိုးလူမျိုးကြီးရဲ့မိခင်တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ်။သူ့ရဲ့မိမကသူကောင်းကြီးပေးတယ်။သူ့ရဲ့မိမကလည်းသူ့ရဲ့ယောက်ျားကိုပြောတယ် Good morning လူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်ဆိုပြီးတော့သူတို့ကဘာတွေပြောကြလဲ။သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းစကားတွေကိုပြောကြတယ်။အာမင်။မိတ်ဆွေသင်ဟာကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုယုံကြည်ပါ။သင်ယုံကြည်သည်နှင့်အညီပြောပါ။ဒီပြင်ယုံကြည်သည်နှင့်အညီလက်တွေ့လုပ်ပါသူတို့ကိုသူတို့ကလေးရှိတဲ့သူလိုမျိုးသူတို့ယုံကြည်ပြီးတော့နေထိုင်သွားလာကြတာဖြစ်တယ်။အဲဒါကြောင့်တယောက်နဲ့တယောက်ခေါ်ရင်လေလူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်တယောက်နဲ့တယောက်ခေါ်တဲ့အခါမှာလူမျိုးကြီးရဲ့မိခင်ဘေးကလူတွေကြည့်တဲ့အခါမှာဒီနှစ်ယောက်ဘာဖြစ်သွားလဲ။သူတို့နေထိုင်နေတဲ့ပုံမှာမသိရင်သူတို့အိမ်မှာကလေးတွေအများကြီးရှိတဲ့ပုံနဲ့တယောက်နဲ့တယောက်ခေါ်နေတာများဖေကြီးအမေကြီးဆိုပြီးတော့ကလေးလည်းမရှိဘဲနဲ့ဒါပေမဲ့သူတို့ဘာကြောင့်မလို့လို့ပြောလဲ။ယုံကြည်ခြင်းရှိလို့တဲ့ယုံကြည်ခြင်းရှိရဆိုယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့လူတယောက်လို့ပြောပါ။ယုံကြည်ခြင်းရှိရဆိုယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့လူတယောက်လို့နေထိုင်မှာ။ကိုယ့်ကိုကြွယ်ဝတဲ့လူလို့မြင်နေဆိုကြွယ်ဝတဲ့လူတယောက်ကဲ့သို့စကားပြောပါ။ကြွယ်ဝတဲ့လူတယောက်ကဲ့သို့နေထိုင်မှာ။အာမင်။ဖြစ်တယ်လို့မနေပါနဲ့။ဖြစ်တယ်လို့မစားပါနဲ့။အဲ့လိုပြောလို့အကျွေးတင်ခံပြီးတော့အကျွေးနဲ့ရှောက်စားဖို့ပြောတာလည်းမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့ကိုမမရှိခင်ကလေးကပင်လေရှိတဲ့လူတယောက်ကဲ့သို့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေထိုင်မှာဥပမာဆိုပါစို့တင့်မအစားတောက်ရှိရဆိုရင်တော့မှအဲ့ဒီအစားတောက်ကိုကောင်းတဲ့ခွက်ကလေးနဲ့ထည့်ပြီးတော့တထေးတယောက်စားတဲ့ကဲ့သို့ဇွန်းခင်းနဲ့တေးသေးချာချာစားပါအချို့ကတကယ်စင်ရသားစိတ်သက်ပဲရှိရ
She a howley, damn more tabby on my saw. She a whistle, damn more tabby on my whipple. ကုန်ချောင်းကုန်ချောင်းနဲ့ကြည်လိုက်မွေးမွေးတေးတေးနဲ့ပြောလိုက်တဲ့စကားတွေကလည်းဟိုးအောက်ဆုံးသွားတော့မယ်မနဲ့ပြန်ဆိုလို့ရှိရင်မယ်တော့ဒုက္ခရောက်ပြီးတော့ငါပြတ်တော့မယ်ပုံစံနဲ့ပြောနေတာအရင်ဝင်နေစရာကောင်းတယ်ဒါတွေကယုံကြည်သူတယောက်မှာရှိတဲ့နဲ့ယုံကြည်ခြင်းမျိုးမဟုတ်ဘူးအာဗြဟံရဲ့တာသမီတွေအာဗြဟံရဲ့မျိုးနွယ်တွေအာဗြဟံယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်လို့ရှိဖို့လိုအပ်တယ် အာဗြဟံပြည့်စုံလို့ဘုရားကောင်းကြီးပေးတာမို့အာဗြဟံယုံကြည်ခြင်းကြောင့်ဘုရားကောင်းကြီးပေးတယ်လို့ဟေဘရဲ့ခန်းကြီး၁၂ထဲမှာပြောထားတယ်။မမေ့ပါနဲ့။အာဗြဟံရဲ့ကောင်းကြီးဟာဘုရားကိုသူယုံလို့ပေးတာ။သင်ယုံနေဆိုဘုရားသင်ကိုပေးလိမ့်မယ်။သင်ကြွယ်ဝမယ်လို့ယုံနေဆိုဘုရားသင်ကိုကြွယ်ဝခြင်းပေးလိမ့်မယ်။သင်ကအကျွေးကြည်မယ်လို့ယုံနေဆိုသင်အကျွေးကြည်ရတဲ့အခွင့်ဘုရားပေးလိမ့်မယ
ဒါမဲ့ယုံကြည်သူဘဝတက်တာမှာစာမေးပွဲဖြစ်ရတဲ့ချိန်ရှိလာခက်ခဲခြင်းနေရှိတယ်ဒါမဲ့အဲ့ဒါတင်နေထိုင်ရမယ့်ဘဝမဟုတ်ဘူးစာမေးပွဲပဲဖြစ်တယ်စာမေးပွဲဆိုတာခဏပဲဖြစ်ရတာတခဏတာကြုံရတာဖြစ်တယ်ဒါမဲ့အဲ့ဒီဘဝနေ့တင်လွတ်မြောက်ပြီးတော့ကောင်းကြီးခံစားရတဲ့အချိန်ရောက်ကိုရောက်လာလိမ့်မယ်စာမေးပွဲဘယ်လောက်ကြာမလဲဆိုတော့ကျွန်မမသိဘူးဒါမဲ့စာမေးပွဲကခဏပ
ဖျားသခင်ကိုလွတ်မြောက်ခြင်းပေးတဲ့အခါမှာဖျားသခင်ဘုန်းထင်ရှားမှာဖြစ်တယ် hallelujah amen amen အဲ့တော့ကျမတို့ကနော်ဖျားသခင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုယုံကြည်ဖို့လိုတယ်ယာကုပ်လိုမျိုးဖျားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုစံငတ်ဖို့လိုတယ်အာဗြဟံလိုမျိုးဖျားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုယုံကြည်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ကဲလို့သိရင်အသက်တာမှာအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းပျောက်ဆုံးနေရဆိုရင် ဒီနေ့မှာပြန်ပြီးတော့စက္ကန့်အနှံဆူတောင်းမှာကိုရောကိုရေကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုကျွန်တော်တို့ကမှပြန်လဲပြီးတော့ယုံကြည်ဖို့ရန်အတွက်ဆူတောင်းပါတယ်အာမင်ဟာလေလုယာသင်ဟာဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးပေးခြင်းခံစားလာရပြီဆိုရင်သင်ရဲ့သက်တာမတူတော့အာဗြဟံရဲ့အသက်တာဘုရားသခင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုခံစားပြီးတဲ့အခါမှာမတူတော့လုံလီရရမှာတိုးပွားခြင်းတွေဖြစ်တော့တာကောင်းကြီးမင်္ဂလာသင်ဘာဖြစ်စေလဲ တိုးပွားခြင်းဖြစ်စေပြောအောင်တိုးပွားစေတယ်အာမင်အာဗြဟံတဲ့တော်မှာမတူတော့ဘူးသူလုံလေရရမှာတိုးပွားတော့တာဖြစ်တယ်ဖခင်ကသူ့ကိုကောင်းကြီးပေးပြီးကလေးကနေအာဗြဟံဘာလို့ကျမတို့ကပောက်ကျန်ခန်းကြီး7အငယ်2မှာဖခင်သူ့ကိုစပြီးတော့ကောင်းကြီးပေးတယ်ဒါနဲ့ပြန်ပြီးတော့ကျမတို့ဗာမြန်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကပောက်ကျန်ခန်းကြီး73အငယ်1မှာအာဗြဟံဇနီးမောင်နှံတို့ဒီ လောတာနဲ့တကွာမိမိတို့နဲ့ရှိသမျှသောအဥ္စာကိုယူ၍အေဂိုတို့ပြည်မှထွက်သွားသဖြင့်ခါနန်ပြည်တောင်ပိုင်းသို့ရောက်ကြ၏ထိုအခါအာဗြဟံသည်အာဗြဟံသည်သို့နွားစသည်တို့ကို၎င်းငွေငွေကို၎င်းအလွန်ရတတ်၏ထွက်လာတော့ကတော့တာမန်လူတယောက်ပဲဒါပေမဲ့အခုကပောက်ကျန်ခန်းကြီး7မှာသူကောင်းကြီးခံစားပြီးတော့73ရောက်တဲ့အခါမှာ တကယ်တော့အချိန်အစာခေါင်းသွားနေတဲ့ချိန်ဖြစ်တယ်မမေ့လားစနစ်အစုံးပိုင်းမှာအာဗြဟံအေဂုတို့ပြည်မှာတော့သွားပြီးတော့ခိုလုံရတယ်နော်ဒါပေမဲ့သူထွက်လာတဲ့ခါမှာအေဂုတို့ပြည်နဲ့သူထွက်လာတဲ့ခါမှာဖခင်သူ့ကိုဘာဖြစ်စေတယ်လဲအလွန်ရတတ်တဲ့သူတယောက်ဖြစ်စေတယ်ကျွေးဝါးတဲ့သူတယောက်ဖခင်ဖြစ်စေတယ်ရွှေငွေသို့နွားစသည်တို့အလွန်ရတတ်တယ်ဒီကောင်းကြီးပါလာတဲ့ခါမတူတော့ ทำไมก้องจีมิงลาสังเกตบ้าก้องจีมิงลาสังเกตดูบ้าบ้าพี่ไม่เลยก้องจีมิงลาโกยงจีอะเมอับราฮัมยงจีบีทั่วลาดโลอับราฮัมยงจีบีวนคันดโลอับราฮัมยงจีบีรออัตชินเนทายดโลเดนเนทายอะเมเอามาจมารุสะพัดจีเอคามาอคันจีสะตองอังเอ 3မှာတဖန်တောင်ပိုင်းမှာခရီးသွားပြီးဘေဒလာနေအတွင်ဘေဒလာမြို့အာဣမြို့ဆက်ချနိုင်အထက်ကတဲကိုဆောက်၍ရစ်ပလင်ကိုတီခဲ့ပူးသောအရက်သို့ရောက်ပြန်လေထိုအရက်တွင်သာရဖျားနာမတော်ကိုပထနာပြု၏အာဗြဟံဟာကောင်းကြီးခံစားရတိုင်းခံစားရတိုင်းမှာသူကဘာလုပ်လဲဆိုရစ်ပလင်ကိုတီရဲဆိုတော့ကျွန်တော်မြင်ရတယ်
Kabaujan kany sun le male di dime, two piak and kanji bede, and a ne, no ma piak and two kanji bede. Dame, a ne, conego yaude kama, tara pia di Abraham atin shabby, e pigo thing, and you know, and happy me who may no mui. Pia tap your not cutting shari, two babules a deep bay. Mine me, you know, and happy my deep yellow pia pio pide kama, Abraham balole. Ne conne mave, todo tinsharo mudo tara piapo, to a yen a jibbling o dile e. To a yama toa ye pay the lamb you a shay I shido, down do pian the pian, pay the lamb you a shay, a im you a now sajama. Dego savi tara piapo, jibbling o di bile. Tara pia namarago, but an up you e. Rotua Piagin do labi tinshar in yama, but an up you re. Tapiro do nea pian doare, any amale tapiro, but an up you is a bale. Jibbling dide, Piago go quere, Piagin go suit down eh. Any do Piagin baitari gadido or to Jesu or chimone. Let him a romia debu. Dipio do lolose romia debu. Tame ya the keto, Jesu or chimon bido. Suck up with the caress to down blighted dua. Payad can go to go quere. He said, then that I'm a county canzame, Lupia de Impure, a kama. I'm in Tuela. Then that I'm a payad can say, county canzame, Lupure, a kamao. Subby payao patue de la. A chuluria, county mingla canzame, Lupia pio bidwine, subby payamo patuero. Through that I'm a prophet future jare. Pia kongji pe me sore prophet future de jia de. Te kong ne, dame sabi pia wun pat dui roi. Nien da da pia kongji pe lo miya wun. Abraham ga, sabi pia wun pat dui taro me. Pia king go gwe re et da da. Pia king su taong ne et da da. Salabi shi ni ro me. Lu chur e pap lu kongji me khan za iso. Kongji me ngalao ma khan nai no. Ma khan nai ne song zan jim pia ma bai bu ure piore. I chew a gongi can zai. Young lady, what I say in a lonely, a piao mago guero. Gongi macanzagi out of piao yen chede, sable to poor lemon mante. Gongi can zah da be a capiazan, bom la ro, to bola boot a dolly coat. Lulu pitoa. Gongi mingla lula tua to me no, to josa lu tu yara alumina. Alumia lujmarum pilumia, Abra alum hobu, though pia gongi bede, any gongi mingle under Jesu or chimone. To leshi man chachimaya, they may yard the gate to Jesu or chimone. And you subbiro pia go when is ebe. And don't tomorrow a change in miare, Gabaljan, can you set on your role to alumu load this while tomorrow miare? A pia tomorrow jue was each in it. Then jue wabu gadido pia baby de cachamaro pia made the wabu lure. Did a carbon mobile? And he sat down here and a chalmazo, Toluna Uro, the Atum Najinga, Tommy Massana. Oh, Sam, ya loan me through the day yet him and in Ninja. Abraham, do it to low die. But look, Gongji can Zaya Lesoi. G. Neosalo? A two round nail, may allow that in ye jira, Massa, Gongji can Zare. Upon my boy Abraham, Gongji can Zare, Tonwa, Shwingwe, a loan yatta. Tame Twalili, Twalili, Payai Gongje, Tobalili, Tobalili, Pio Payai Gongje, Tobalili, Tobalili. Hallelujah. Abraham Gongji, Yongji, at time. Do it Gongja to deal with Mahodo, to let to need it to riba Gongji Kanzala, Lota by Gongji Kanzala, to up in Lumurga Gongji Pipo and Draptilla. Lota like Gongji Kanzare, Tobare. Nayasolo, a two to Nilo and Mayala of deity. Gongji mia biala. Dima, Lota at the Dani, then you are. Then Gongji canza chine. Then me Gongji Bulu canzamli, Matthew, so in Gongji canzani are during it at Dulaiba. A chuluria Payadkin be my Gongji Pedro Malays on Matthew. I may Payadkin Lu a churia theatre. Payadkin be my Gongji Pedro Miss a thief. Payane drew a chase as she. Payan me go quit at the dashi. Payan can tell like a deal through my she. Payan can throw gongji baby and a yongji genetry at hitting my she. Eddie during a liba. Eddie do it to our in the outdoor. Eddie during a poo bomb below low summer. Lota lube. Then let me worry to pillar him. Lota lubid.
Abraham, but how did Gongji Kanzali cheat? Need him, my son, a tea down, but root has the up the city. Yai Pilari. Tola rungaro, Nine Line, a cougaro, Yati Pilari. Ero, Piat King at Jamaru, Gongji beat it a comma. Nine leave a beam, hope. My son, like the tea. Bullshanity. Bill on Bullshanity. A cook alama, Jamaru Bullshanet, Gongji Mingla, low any. Yongji Duresiani Biro, Loka Ju, Gongji season, I may change today. Kakane, Lure, Jamaru Kuni, Babu Lure. Miba Mary, and his own old Dure, Jamaru Kuni, Babu Lure. Yongji Dure Kuranga, Charlie Lepsin, it is some pity. Jamaru Gongji Kanzari do. Gongji Mingla, who you today to people Lure. Yako Lobe, Korojano, Gongji Biba. Abraham Lue, Gongji Pimes on a jone. So red to the people, low and baby. Sala yon tala yon neve, yarobu, po shane at the dapilabo low at day. Eddy young gin low at day. Ro Abraham, alum you loo. Gongji Kanzari do. Pity. Tell me Abraham, Gongji Mingalama. Gongji Mingalas, I'm near a dow when they buy. Natomio, mamma, be yet and do abu maho. Here the Zamula Abraham, Gongji bigger up your thin absent. Lumiura Gaha, Gongji, Kanzayame. The Boa Pale, Gongji Mingalaha, Darwin Shee. Do me up, Yale Gongji Kanzabudra, Darwin Balare. The Ha, then was Yongji Lo and Nanjin to cook it at Gongji Mingalasura. Yobon Bale, Yongji Lo and Nanjin Pitter. I will pay a 2 million of that don't be that lay. Young Gilo Pieta, do a baby go down at a young Gilo. Ero Piaga Abraham would down when beat higher Abraham dear. Do a gongia, Lumuraga, Gongji Kanzabu Pieta. Dajamulu do ha. Eri down when it knee, do a tashin. Do a bum winching a lurie, Gongji Pian Pissi do Pillar. Dear Matue to low down. Lotane, pine sign, any mua pine sign them ya, any mua shimbe yenigo, la biro, sitchy biro tight. Minji nabaye, minji libaye, sip yang. Erokabaja, can you sell limati, pipio, jmaru nyare? Minji nabaye, minji liba, sip yana, minji naba shone. Tame Abraham, a tue a machie, tue don't ten tare lu, tomia, tassashi yawn a pian biro lighter. Minji Nabara was shown Tare Luri Pian Lida. Though we had the Sashi on the Lida. Pian Biro Nine Gate. Gongji Mingalaha, and Yerta when she Luri go Pian Gate and Mopet. And in New York, Luri go Pian Labiro Lumiao Sea. Lumiao Sea on Amakabu. Emma, then use the accounting thing hands at the coach, Marumia. Abraham Pia the King, Lupia, the Majamaru Pania, the day so. And you to sit type you to pian lare a comma. But do not do a lace or Milaki Zidane to do Milaki Zidane do Milaki Zidane to do a comma to Balo lace way. Say boot a pool. Oh, sa she the miarigani. Say boot a pool, be it. And he came out, say boot a pool, be it. I'll do Piat game with your tardy. Have you Abraham Babylon be it, Ali? Abraham did it, Payad Kinja, General Gongji Kanzara. Payad King Jipro Hego, Beda, the Payad King of Pianbido, Beda Bay. General Shire Ya Alma General Hamobu, Payad King Osap today. Abraham Gongji Kanzayari Ayane Gongji Mingalai, Darwin would dear. Jadamia Aya Alma took to a hopeful. Payan Nang and not to upset. Payard the king ain't door drops a day. Do dee. As my jibro higgle to say, would a poor baby or be. Payama down mono, time it do be. Gee Gongji Mingala Suragali. Payard can Pajamu Abraham, any Gongji Mingala be less. Gongji be down when dee that is, or Payard can deal. Do Choria could Gongji Kanzai. Say, would a woman mamma be chino. Gongji Makanzak and Ellen Mabi, I don't let the rock Gongji Makanzaya. Tomorrow, I'll be putting my baba's in it.
Kongji Mingalago. Paya be lying. Paya haga beale. Go ha beale. Tire do people lure. Abraham Kangong tire. To pine sine yaga bale. Paya pine sine yaga bale. To Kangong tire. To my pine sine yaga le bales while to Kangong tire. A bales all of you throw. Minging avan and minging leban a tide kama. Minging ava shown on it. I may Abraham I minging ava a muari to piambu type bede, piambu lulare. Eri kama toro minga. Abraham and Latui. Abraham and Latui, come, Papio, Osa Pishi, she the Miago Juba, and Osa Pisi, Alo Juba, Lurio Chanda, Biba, Lumu Purica, Abraham, Papio, Lizoy. May you boot it? Deep you see, they go. But table. Abraham, do you yammy Pisi? May you yammy Pisi, Tide. Jimaru, that's a gong jumano, ha, gong jimming a labe, la poire, abe, so pure, a gong you like her. I mean, Abraham, I'm you. Two sabi yale, two sabi yam, hopefully. Come on, dear. Daha. Toro mua lure, pine sine ya. Di lure, you bazi. Bernardo qua bale. Toro mua, so I came up. Yes, in a mu pite. Mamilla, Toro ne gomora, majak him a piatkin, piaciroma. Can you say shema? Piatkin, piacibo and laroma. Ro. မတရားတဲ့ငွေကြေးကိုသူမယူဘူးအလကားရတိုင်းတော့မတရားတဲ့ငွေကြေးကိုမယူနဲ့အချို့ကပတ်စံရှားတာအင်းရန်လွေတယ်အဲ့မတရားတဲ့ငွေကြေးကိုမယူနဲ့အကိုရဲ့တာဝန်ကိုသိပါလူတွေကိုကယ်တင်ဖို့ဖြစ်တယ်အဘရာဟံသာပတ်စံမရှိဘူးဆိုသူမှကျွန်300တဆယ့်ရှစ်ယောက်လည်းရှိစရာအကြောင်းမရှိဘူးအမ်ပလိုယီတွေဘာကြောင့်မလို့တက်မှာရှိလာလို့လို့လဲအဲ့ဒီလူတွေဟာပြန်လဲပြီးတော့ ဖះနိုင်ငံမှာကောင်းကြီးဖြစ်စေဖို့တင်မှာစီးပွားမရှိဘူးဆိုရင်တင်မှာအလုတမားလေးရှိမှာမဟုတ်ဘူးအလုတမားတွေမရှိဘူးဆိုလေတွန်းတွန်းကြွကြွနဲ့ဖះနိုင်ငံတော်တင်လို့လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအလုတမားတွေဖះတည်လာဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအလုတမားတွေအပြင်လူတွေများစွာဖះတည်လာဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်ဟဲ့ပြင်သူမှရှိထားတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာဖះနိုင်ငံတော်အတွက်ဖြစ်တယ်ရစ်ပရောဟိတ်ကိုပေးဖို့လိ
တယ်အဲ့ဒီနေ့မှာကျမအနေနဲ့ဒီလိုခက်ခဲတဲ့ကာလကြီးတွေမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ယုံကြည်ဖို့ရန်အတွက်အရောက်ချင်းစရံကိုအားပေးခြင်းနဲ့ You are called to be blessed တဲ့ခေါ်ခြင်းခံကောင်းကြီးခံစားဖို့အတွက်ခေါ်ခြင်းခံရတယ်ကဘောင်းကျမကလေးကဖခင်ကအာရနဲ့အေးဝါကောင်းကြီးပေးတဲ့အခါမှာတိုးပွားဖို့ရန်အတွက်ဖခင်ကောင်းကြီးပေးခဲ့တယ်အဲ့ဒီကောင်းကြီးကလူသားအတွက်လူသားမျိုးနွယ်အားလုံးအတွက်ဖခင်ခင်အလိုတော်ပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့ယုံကြည်ရအောင်အာဗြဟံမျိုးနွယ်ယေရှုခရစ်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဖြစ်စေခဲ့ပြီအဲ့ဒီဂတိတော်ယုံကြည်ရအာဗြဟံခံစားမယ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာငါတို့အတွက်လည်းဖြစ်တယ်အာဗြဟံကျွန်တော်တို့ဆက်ဖက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့အခန်းကြီးတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ခုပြီးတစ်ခုမှသူ့ရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတိုးပွားလာတယ်နောက်ဆုံးသူမတည်ဆုံးခင်မှာဆိုရင်အရာရာ၌ပြည့်စုံတယ်တဲ့အာဗြဟံကဘလို့ဒီကောင်းကြီးခံစားလေကြည့်လိုတဲ့အရာဘာတစ်ခုမှမရှိဘူးတဲ့အရာရာမှပြည့်စုံနေဆိုကြတဲ့ကျန်းစာမှာလေကျန်းစာအပူတစ်ခုမှမရေးထားဘူးပြောရင်ပြောတဲ့အတိုင်းတကယ်ဟုတ်လို့အာဗြဟံဘလို့ကောင်းကြီးခံစားလေဆိုဖခင်ကငါ့တဲ့သူ့အရာရာမှပြည့်စုံစေတယ်မိတ်ဆွေအဲ့ဒီဘဝဖခင်ကတင်ပို့ပေးခြင်းနဲ့အာမင်အတူတူကအဲ့ဒီအောင်ယုံကြည်တဲ့သူဖြစ်ရအာဗြဟံယုံကြည်သလိုသင်ယုံကြည်ပါအားလုံးတူတူကဆုတောင်းရအောင်ဖခင်ဒီနေ့မှာကြည့်ရှုနေကြတဲ့တမင်ညီကောင်မောင်နှမတွေတမင်ဆုတောင်းပေးပါသူတို့အမြင်တွေကိုပြောင်းပေးပါဖခင်ကသူတို့ကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့ဆိုတော့ကိုယုံကြည်တော်သူတွေဖြစ်စေပါဖခင်သူတို့မှားယွင်းတဲ့အမြင်တွေတဲ့ကနေလွတ်မြောက်စေပါအကယ်လို့တို့ရဲ့အခြေထဲမှာမှားယွင်းတဲ့အမြင်တွေရှင့်ဖယ်ပေးပါလွတ်မြောက်စေပါလွတ်မြောက်စေပါလွတ်မြောက်စေပါဖခင်ကတို့ကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့ဖခင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ယုံကြည်တော်သူ။အိုးဖခင်ပေါ်မှာစိတ်ချတော်သူတွေဖြစ်စေပါ။ကိုရောကိုရဲ့အပေါ်မှာပဲကိုစိတ်ချမှုတွေကျွန်တော်တို့ထားတဲ့သူတွေမဖြစ်ပါစေနဲ့။သမီးတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုကကိုရောပဲဖြစ်ပါတယ်။ကိုရောပဲဖြစ်ပါတယ်။ကိုယ်တော်ကိုယုံကြည်တဲ့သူတွေကဒီကာလမှာခက်ခဲရာကာလမှာပြင်နေကောင်းကြီးခံစားရမယ်။
อีซะโลเวโกรวยงจีเดอะตั่วจังอสตยากาวจีคันซาดะโลดีลูเรโกเลโกรกาวจีคันซาเรดูเรဖြစ်စေပါโกรเรตาตะมีเดโอ้ဖျောက်ချစ်ကြတဲ့လူတွေဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုညကြီးတကောင်မဖဲနှုတ်ကပတ်တော့နားထောင်နေကြတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်သူတို့ဘောမှာကိုရေကောင်းကြီးမင်္ဂလာကျွေးဝါဆိုတော့တွန်းလာမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုယုံကြည်နိုင်တဲ့နှလုံးသားကိုပေးပါကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုစံငတ်တဲ့နှလုံးသားကိုပေးပါနေ့ရက်တို
ဖြစ်စေပါကိုရောမဇတော်မူပါသူတို့ရဲ့အတွေးခေါ်အမြင်တွေအားလုံးကိုပြောင်းလဲပေးတော်မူပါလွတ်မြောက်စေပါစင်ရသာအတွေးခေါ်တွေကနေလွတ်မြောက်စေပါစင်ရသာတွေရဲ့ယုံကြည်မှုတွေတဲကနေလွတ်မြောက်စေပါဖာအဲ့ဒီဘဝကနေလွတ်မြောက်ပြီးတော့ဖရာသခင်ထံမှာမျှော်ကြည့်ပြီးကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုယုံကြည်သောသူများအယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုဖြစ်စေပါဖာကြွေဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာတို့ဘုံမှာဆေလွတ်ပါလေဒီနေ့ဆက်ပြီးတော့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတကားတွေပွင့်လာစေပါအံ့ဩဖွေရာမျက်နှာသားတွေနဲ့တဘာဝလုံးထောက်ပံ့ခြင်းတွေတို့ရဲ့အသက်တာတွေမှာရောက်လာစေပါငွေကြေးပိုင်းဆိုင်မှာလွတ်မြောက်ခြင်းတွေအကျွေးကြေးရတဲ့အခွင့်တွေယခုကာလမှာပိုရှန်စွာသူများကိုပေးနိုင်ရတဲ့အခွင့်တွေကိုရောအငယ်ဆုံးသောသူတွေကိုအာဗြဟံကူညီသလိုပဲလူတွေကိုကူညီရတဲ့အခွင့်လေဖခင်ပြင်သချင်းတို့ကိုပေးလာတော်မူပါဗိတ်သိပ်ပေးတော်မူပါပိုရှန်နဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုပေးတော်မူပါဖာဂျေစုတင်ပါတယ်ကိုရောအဲကောင်းကြီးကိုခံစားပြီးတဲ့အခါမှာလေတာဝန်တည်တတ်သောသူတွေဖြစ်စေပါအာဗြဟံဟာကောင်းတာဝန်တည်တတ်တယ်လို့ပဲသမီးတို့လေအဲ့ဒီကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာသမီးတို့မှာပဲရက်တန်သွားဖို့မဟုတ်ပဲလူမျိုးတကာကိုပြန်လဲကောင်းကြီးဖြစ်စေဖို့တာဝန်ရှိတယ်ဆိုတော့တည်တတ်သောသူတွေဖြစ်ပါမိကြောင်းသမီးတို့တတ်တာတွေစက္ကန့်အနဲ့ဆူတောင်းပါတယ်သမီးတို့ရဲ့အသက်တာဟာမြေကြီးမှာကောင်းကြီးခံစားကြံဖြစ်ဖရာဘုံထင်ရှားစေပါကျွန်တော်တို့ကောင်းကြီးခံစားရကြံဖြစ်ဖရာဘုံထင်ရှားစေပါကိုတော့ကိုဂျေစုတင်တဲ့ဘုံကြီးချင်းဂုံပြုချင်းအလုံးစုံကိုတော့ပေးအပ်ပါတယ်ယေရှုဖရာနာမနဲ့စက္ကန့်အနဲ့ဆူတောင်းပါတယ်ဖာအာမင်အာမင်ဟာလေလုယာအာမင်မိတ်ဆွေသင်ရဲ့အသက်တာကိုဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးမှာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကနေစပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ယုံကြည်ပါဘုရားကောင်းချီးပေးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆက်လက်ပြီးတော့ယုံကြည်ပါ